belanja ke pasar, dan itu kita akan kasih uang nih ya 20.000, dan mereka bisa belanja apa sih, mereka bisa masak apa sih dengan uang 20.000 ini. Oke, kita akan mulai challenge-nya ya. Bikin kamera dulu Mas. Ibu yang jual? Ini 4.000 ikan. Ikan apa? Ikan pindang tuh. Pindang. Oh, Ada 4.000. Lakun B ada. Ya, yang putih cini atau yang biasa? Yang fettuccine ini berapa Bu? 14. Yang paling kecil? Enggak, Enggak ada, itu udah paling kecil. Kalau yang biasa? sama. Oh, sama. Ya udah fettuccine Bu. Sama apa? Bu minta ini bawang putih 2.000 aja Bu. Ya. Bumbunya paling Enggak usah. sama apa lagi? Ada cabai Bu. Ada, itu banyak. Tahu putih atau coklat? Cabai Bu maksudnya. Ini. Itu banyak. 1.000 aja. Ini aja ya. Enggak apa campur. Sama apa lagi? Taruh ini Bu. Berapa? 2 biji? Ya 2 boleh. Ya, Ampun Bu. ini 17. 500 ya. Ya boleh. Makasih ya, maaf loh. Ya. Mbak Ning. Apa? Bawang dan cabai. Royco. 2 Royco. Spaghetti. Spaghetti dan bawang bombay. Totalnya Totalnya sama Mbak, 17.500. 17.000. Bisa beli yang dikit-dikit aja Bu. Boleh. Untuk sekali masak aja. Iya, boleh. Masak berapa? Sedikit aja segini. Ininya? Ya enggak? Segini. Tomatnya berapa? Tomatnya juga ya. Yang ini ya, krecek merah. Boten. Ini 500. Tomat sama bawangnya yang ini 3 sama ini 1.500-an. Ya udah 8.000. Terus bagaimana? Umumnya nggak pakai? 8.000 komplit. Bisa. Kakak itu loh mas.
Artu kundak putih ana rasul. Berapa? Harus Dia beli berapa? 1000 aja. Kemangi. Oh, ini aja deh. Oh iya, ambil satu. Satu yuk. Jones. Jadi 1000 tadi, kemanginya juga 1000. Ini 1000 nih, kemanginya juga 1000. Jadi hari ini saya total belanja yang saya belanjakan itu 14.000. Jadi sisanya 6.000. Kalau aku pas 20.000 tanpa sisa.